России «Дагестан». КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола талаткъо, 7-абилеб февраль. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикалъул БетӀер Сергей Меликов Москваялда данде чӀвана Россиялъул гражданияб обороналъул ишазул, ЧС-алъул министр Александр Куренковгун. ДандечӀваялда бицана араб соналъул хӀасилазул, тӀабигӀиял ва техногениял лъугьа-бахъинал тӀагӀинариялъе тӀуритӀун рукӀарал хӀалтӀабазул ва гьаб соналъул масъалабазул. Гьедин 2022-абилеб соналъ РСЧС-алъул регионалияб управлениялъ свинабун буго 4000 цӀа, хвасар гьарун руго 400-гӀанасев чи. Транспорталъул авариял ккарал бакӀазда хвасар гьарун руго 183 чи. Данделъиялда Александр Куренковас кӀвар кьуна туристазул хӀинкъи гьечӀолъи цӀунилъиялъул суалалде. Гьесул рагӀабазда рекъон, улкаялда жаниб туризм цебетӀун ине буго. ГӀемерал туристаз бищулеб буго Северияб Кавказ, хасго Дагъистан. Гьединго бицана Къурущ росулъ балеб бугеб пожарно-спасательный часталъул. Гьединал подразделениял араб соналъ рагьана МахӀачхъалаялда ва ЦӀуриб росулъ. Кинабниги араб кӀиго сонида жаниб хӀалтӀизе биччан буго ичӀго поисково-спасательный абураб подразделениял. Экономика цебетӀезабиялъул оперативияб штабалъул иргадулаб данделъи тӀобитӀана премьер-министр ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовасул нухмалъиялда гъоркь. Гьелда рорхун рукӀана нацпроектал гӀумруялда рахъинариялъул, бакӀалъул бюджеталда гьабураб хӀалтӀул хӀасилазул ва январь моцӀалъ газалъул напор цӀикӀкӀиналъ рукъзабахъ цӀа ккаразе кумек гьабиялъул суалал. Ключевой задачей руководителей органов исполнительной власти и муниципальных образований Республики Дагестан является обеспечение освоения финансовых средств в полном объёме. Особенно это касается вопроса реализации мероприятий национальных проектов и государственных программ Российской Федерации. Эти вопросы напрямую курируются президентом Российской Федерации. Без грамотного и своевременного планирования закупочной деятельности эти задачи невозможно эффективно выполнить. Дагъистан Республикалъул хӀукуматалъул председателасул заместитель Нариман ГӀабдулмутӀалибов хӀалтӀул сапаргун щвана Бабаюрт районалде. Гьесда цадахъ рукӀана росдал магӀишаталъул министр Мухтарбий Аджеков, гьесул заместитель Эмин Шейх-ХӀасанов ва цогидал. ХӀукуматалъул вакилзаби щвана Гайдаров абураб рахь сверизабулеб магӀишаталде. Гьениб сордо-къоялда жаниб сверизабула 10 тонна рахьдал. Гьанже цӀияб оборудование босун, къуват цӀикӀкӀинабизе ракӀалда буго рехсараб магӀишаталда. Предприятиялъе оборудование босизе субсидиял щвезе документал кьезе бегьулеблъиялъул бицана росдал магӀишаталъул министрас. Гьединго делегациялъ лъай-хъвай гьабуна Абдусаламов абураб гӀи-боцӀи хьихьулеб магӀишаталъулги. Дагъистаналъул аграриял хӀадурулел руго сезоналъул хӀалтӀаби тӀуритӀизе. ЦӀибил бакӀариялъул хӀасилазда рекъон, бачӀиналъул къадар бахун буго 260 000 тонналде. Гьеб ккола 30 000 тонналъ цӀикӀкӀун араб соналде данде ккун. КӀалъалев вуго Сергей Меликов. Сегодня мы развиваем эту отрасль и как перспективную для нас, и как выполнение поручений президента Российской Федерации о развитии виноградарства и виноделия, что легло в основу соответствующего указа и закона, который недавно был принят и поддержан нашей законодательной властью. Исходя из этого, конечно, мы ищем новые пути развития. Прежде всего, мы их ищем в трёх направлениях. Это увеличение площадей для виноградников. Второе, это новые формы, которые влияют на производство, такие как селекция, такие как выбор новых сортов или перспективных сортов для нашего региона, для нашего климата. Ну и, безусловно, само развитие производства, чему способствует ряд мер, в том числе финансовой поддержки. Овощазул бачӀин араб сонида жаниб бахун буго миллионгин бащдаб тонналде. Гьединго лъикӀ цебетӀун ине буго пиринчӀ бекьиялъул рахъги. Гьеб культуралъе республикалда биччан буго 32 000 гектар. Кавказалъул тарихалда жанир руго гӀемерал хӀикматал, гӀажаибал, унго-унгояб гӀаданлъи жидеца бищун захӀматал заманазги цӀунарал, наслабазул ракӀазулъа жидер цӀарал кидаго нахъе хъвагӀаларел гӀадамал. Амма бищунго халатаб, захӀматаб ва хӀалхьи толареб пикру Кавказалъул тарихалъулъ ва культуралъулъ бижана ва хутӀана имам Шамилил заманалда хурхун. Гьесул къеркьей лъугьанин абизе бегьула руценлъун, гӀисинал миллатазул гӀунгутӀаби тӀатинарулел. 4-абилеб февраль ккола жиндир мунагьал чураяб имам Шамил ракӀалде щвезавиялъул къо. Гьелда бан кӀалъалев вуго Шамил имамасул фондалъул нухмалъулев, Дагъистаналъул халкъияв бахӀарчи ГӀалиасхӀаб Хархачаев. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял дагъистаниял! Жакъа имам Шамил бицун мунагьал чурасул кӀалъазе вахъун пашманаб хабаралги лъана, гьаб нилъер Турциялда бищун имам Шамил кӀодо гьавулеб, дуниялда бугеб хӀукумат, гьебалда ккун буго кӀудияб ракь багъарун, дунял багъарун, зарал ккун, гӀадамал хун руго, минаби риххун руго, кӀудияб зарал ккун буго, хваразул мунагьал чурун ратарги, чӀаго хутӀарал хекко сахлъун рокъо-рокъор щваги, къанагӀатлъиги тӀаде бачӀун гьезие балагь. Квешаб жо буго гьаб дунял багъари, нилъер Дагъистаналъеги къваригӀун буго ургъизе ралел ругел минаби, къваригӀарал чӀубал чӀабиде, кинабго гьабизе кколищин жалги, нарушать гьарун, мекъи гьарун ралел нилъер гьаниб минаби. Нилъги дунял багъарулеб бакӀалда кьурун руго чагӀи бищун бакӀ. Нилъерги хӀинкъи нилъер гьаниб. Жакъа бицунеб хабар буго нилъер имам Шамил хун 142 бай гьабуна ункъалеб февралалъ. ГӀадамазе киналго, дагъистаназе, цинги мусулманчагӀазе кир ратаниги, кӀудияб баркала буго, имам Шамил ракӀалде щун, ва алхан гьабуна киназего, кӀалъалъе цӀакъ кӀодо гьавуна, ракӀалде щвана гӀадамаз гьаниб балда. Гьав имам Шамил шагьар бугеб балда, нецаги гьабуна, Дагъистаналъе чагӀи рачӀун гьабуна. Гьединлъидал дида ккола ракӀалда, кахӀо имам Шамил бицун-бицун ругелъул нилъ, ва бицунеб балда нилъеца бицуна, гьелъул наибзабазулги бицуна нилъеца, муридзабазулги бицуна, гьезул бищун гъосда цадахъ рукӀарал росаби, районал, миллатал, гьезулги бицунеб буго. Гьелъул киназул бицун щуго том, гьелъулги биччазе буго къватӀибе, къачӀан буго гьеб кинабго, къватӀибе биччай гурони гьечӀо, гӀурус мацӀалъ букӀине буго, но магӀарулалъеги буцизабила, турцузул мацӀалъ ракӀалда буго. Гьедин лъикӀаб цинги хабар буго нилъер кинал дагъистаназеги, мусулманазеги битӀухълъиялда хъвалеб тӀехьлъун, гӀемерал чагӀаз тезеги лъун бугеб тӀехь буго. Гьеб гьабизеги ракӀалда буго исана Аллагьас хъамат гьабищайищани. Дагъистаналда хьунциралъ нахъвуссун дун, нилъерго гьав ингушазул дие щун вугӀан дун, дузулги ва кӀудияб 40 сон бай адам Малгобекина шагьар хвасараде фашистаздан, дое щвармаха гьел ингушазулги, Шамилдехунги, дагъистаназехунги бугеб рокьиги, гьезие бокьун буго нилъгун цолъизе, гъункизе, нилъерго цоцал рукӀарал гьудуллъи, гьоболлъи цӀи гьабизе, гьебги цӀакъ вуххан дун нилъеца, гьеб цевегос нахъе гьелда хадуги вугун, дида ккола ракӀалда цохӀо ингушал гурел, цохӀо течӀого, гьав цорихъ ругел нилъер балкарал рукӀа, кабардинцал рукӀа, черкесал рукӀа, чачанал рукӀа, ингушал рукӀа, осетин рукӀа, цолъани нилъ киналго, цохӀо нилъер Северный Кавказалда гуро гъолъе лъикӀлъи букӀун гъолдасан. Гъолъе лъикӀлъи букӀуна кинабго Россиялъулги. Кавказ гъункун, цолъун, цебе унеб бугони, цоги миллаталги рачӀун нилъеда хадур. Гьедин абулеги буго цо-цо миллатал. Нилъер гьаниб Дагъистаналъ гӀадин, гьабулеб, толеб жо кинабго бугеб къагӀидалда, Путинда вукӀа, цоги балда вукӀа, битӀун, бардиса барди бицунеб, аскӀоса сверухъ хӀукуматалго хутӀун гьечӀо республикаде. Гьединлъидал доз бугеб гьединаб гъари буго, дол гьанир рачӀине руго нилъехъе, нилъ дорехин инзе руго жиги-жиги, гьединаб хӀалтӀаби гьаруни, гьелдасаги мукад букӀуна Дагъистаналъеги Россиялъеги. Дица нужер киназего гьарула лъикӀаб, берцинаб, аваданаб, цинги гьал рагъалде лъугьулел, цоцалъ тӀад рокьи, гьале рагъ гьечӀониги, гьале багъарун дунялги гӀадамазе кколебщинаб заралги кколеб нилъеда тӀаде, нилъецаги абулеб буго, нилъго лъикӀал рахъун гӀадамал, украинал рукӀа, гӀурусал рукӀа, американал рукӀа, немцал рукӀа, нилъецаго гьабулеб буго, нилъего дуниял батащин зарал. Къо бихьун ралал минаби цохӀо рехун бомбаги шашахъ риххизабулеб буго, нухал шашахъ рахъизарулеб буго, нусго соналъ. АчӀун гьарулел ара нухал хвезарулеб буго. Гьеб жо лъугӀизе къваригӀун буго, гьеб жо цеве вахъун кӀалъалев чи дуниялда гьечӀого буго. Доб ООН абураб жоги лъугӀана, добги гьечӀо. Гьал патриархалги, цинги дой папа римскиялги, цогидалги гьезулги цолъи гьечӀо. Нилъерго мусульманский дуниялда тӀадги Духовное управление России букӀа, Лига арабских стран букӀа, киналго цолъун киса-кирги гьел диналъул чагӀи цолъани, гьаб рагъ чӀезе гьелдаса бияб букӀунарин кколда ракӀалда. Гьелги рахъ-рахъалда ру, цере ругел жидерго гьал пачаби рагъул гурони тӀокӀаб гӀурулел гьечӀел пачабазе церехъабазухъа. Хадуги лъун, гьезги цинги кколеб къадалда гьелъул хӀалтӀи гьабулел гьечӀо. Гьебги нилъеда бихьулеб буго, дида ккола гьелда тӀад хӀалтӀизе кколин, хъатилъиги хабар лъикӀал. Февраль моцӀалдаса нахъе 11 проценталъ цӀикӀкӀине буго эбелалъулаб капитал. ТӀоцебесеб лъимералъе кьолеб гьелъул къадар бахине буго 586 азарго гъурщиде. КӀиабилеб лъимадухъ 775 азарго гъурущ. Щибаб санагӀел цӀикӀкӀинабулеб гьелъул 2024-абилеб ва 2025-абилеб саназги гьабизе буго 5 ва 4 проценталъул индексация. Унсоколо районалъул ХъахӀабросо росулъ капиталияб ремонталдаса хадуб хӀалтӀизе биччана 50 лъимадуе бакӀ бугеб «Снежинка» абураб ясли-ах. Минаялда жаниб хисана мокъ ва чӀабар, къачӀана къадал, кухня ва санузел. Гьединго къачӀан буго азбар. Ясли-ах рагьиялъул тадбиралда гӀахьаллъараз баркала кьуна республикалъул бетӀерасе ва хӀалтӀухъабазе лъималазе чӀезарурал санагӀалъабазухъ. Халкъияв поэт Расул ХӀамзатовасул 100 сонил юбилей кӀодо гьабуна Болъихъ районалда. ХӀадурун букӀана концерт, театралияб сценка, кьурдаби ва цогидаб. Гумбет районалъул спорталъул, туризмалъул ва гӀулилазул комитеталъул вакилзабаз хал гьабуна ЛъаратӀа росулъ бараб гьитӀинаб футболалъул майданалъул. Цебе рехсараб идаралъул нухмалъулесул заместитель ГӀалиасхӀаб МухӀаммадовас, специалистал ХӀабиб ГӀаббасовас ва МухӀаммад ХӀамидовас байдан кинаб хӀалалда бугебали бихьана. Комитеталъул махщалилазул рагӀабазда рекъон, гьитӀинаб футболалъул рахъалъ хӀаял тӀуритӀизе ЛъаратӀа росулъ бугеб футболалъул майдан хӀадур буго. Гьединго цебе рехсараб комитеталъул хӀалтӀухъаби щвана ЧӀиркъатӀа росулъ бугеб ДЮСШ-ялде. ХӀусен МухӀаммадов, ХӀабиб ГӀаббасов, МухӀаммадрасул Чергесов дандечӀвана ДЮСШ-ялъул нухмалъулелгун ва тренералгун. Чакар Шихшалиевалда баркана гьелъул тарбиячагӀазе Дагъистаналда тӀубитӀараб волейболалъул чемпионаталда лъабабилеб бакӀ щвейги. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ. Гьанже тӀаме нилъер росаби абураб гарачӀвариялъухъ. Росаби, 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 магӀарухъ цоял цоцазда релълъинаре. Релълъаралилан кколел, амма тӀубанго жидерго гьумерги къисматги бугел. Цого магӀарул мацӀ бицун букӀанигин, жидер-жидер къагӀидаялъ гьеб цӀацӀалел. Цого гӀадаталги хьвада-чӀвадиги бугилан кканигин, щибаз жидеего данде ккезарун гьел рорца къотӀарал росаби. Щибалъул жиндирго къисмат, щибалъул жиндирго хаслъи, гӀадатал ва гӀемерал батӀи-батӀиял рахъал. МугӀрул иццазул лъимгицин батӀи-батӀияб тӀагӀамалъул, батӀи-батӀиял магӀданиял асарал гъорлъ журарал, цоял цӀорорал, цоял бахьарал, цоял дарудал махӀ чӀвалел яги тату тӀагӀам батӀияб батулел. Щибаб росулъ бижулеб цого пихъгицин, тӀагӀамги кьерги цоцазда релълъунареб. Гьедин рикӀкӀине лъугьани, лъугӀи гьечӀого щибаб жоялъул жиндирго гьумерги гъалипаги батулеб. Гьединлъидалин гьезул щибалъул бицине рагӀизе нилъерги гъира балеб. Гьаб нухалъ нилъее жидерго росдал хӀакъалъулъ бицине буго Унсоколо районалъул Рихьуни росдал школалъул тарихалъул дарсал кьолей Раисат ГӀабдулвагьабовалъ. Рихьуни росдал тарих. Дур къваридал къватӀал, лъималазул хъуй, гьуинал харбазда цӀинабго декӀан, иццухъ ракӀарарал магӀарул ясал, хутӀила дир рекӀелъ дунго хвезегӀан. Дир басрияб росу, гӀагараб росу, гӀасрабаз квер бараб умумазул ракь, хӀорилъан эхетун хутӀарал ганчӀал, чӀунтун уна дир ракӀ мун бихьарабго. Басрияб росу щведал, кинабго цебе бачӀуна макьилъ гӀадин. Нижго ралъандарал къватӀалги, тӀохабазда гӀодор чӀарал чӀахӀиялги, хурзабахъ хӀуби-хер бачулел хӀамулги, хӀалтӀудаса тӀадруссунел умумалги. ХӀорилъан раккарал риххарал къадазухъ балагьун кӀанцӀула ракӀ. Чан лъугьа-бахъиндай гьез нилъеда бицинаан. Тарихалъ бицанахъе баянлъулеб буго росу цӀакъго нилъияб заманалда, 1200, 1300 соназ цебе букӀараблъи. Дагъистаналде букӀараб 13-гӀанасеб ханлъиялъул цоялда цӀар Хьилан абун букӀараблъи. Хьилан абулеб ханлъи букӀун буго рихьундерил росдада аскӀоб букӀараб Иргьан абулеб кӀудияб шагьаралда. Гьелда Агьраниланги абулаан. Агьраналъул ракьалда букӀана 11 росу. Гьел росабаца магъало кьолеб букӀун буго Агьраналъул хан ГӀариф ханасе. Гьеб шагьаралде чан цӀаралъи бугебали лъалеб букӀун гьечӀо. Гьеб лъараб куцги буго гьадин. Цо кӀудияй гӀаданас абун буго, гьей йикӀун йиго жундулъ къарай, росдал нух битӀизе гӀеридаги бан, лъабго гӀабуге тӀажу дализабун теян ва гьенисан жундул рацӀцӀун гьез росу чан чи вугебали бицинчӀого тезе гьечӀила. ТӀажу бихьарабго абун, гьез бицунеб жо рагӀизе, баркӀ гьезухъ гӀенеккизе цо чиги теян. Гьей гӀаданас малъухъе гьабунила росдал гӀакъилзабаз. Сардил кватӀараб гӀужалъ рачӀарал жундузаби бихьун буго гӀеридал бан дализабун хъахӀаб хамил лъабго гӀабуге тӀажу. Гьеб бихьарабго жундуз абун буго: «ВахӀ, цо къоялъ 300 хъахӀлъул рекӀараб къватӀиве вахъунеб, 9909 цӀаралъе бугеб Аргьам шагьаралде лъабго бохь бугев чи вихьун вукӀинчӀин», – абун. Гьедин лъан буго росулъ чан чи вугевали. Гьазул гӀарадаги букӀанила. Дин букӀун буго жубагъу бараб. Мусал ГӀисал дин бачӀинегӀанго, церего гьанир гӀадамал рукӀин бичӀчӀула хабалазда жанир ратарал гӀаламатазухъ балагьун, букӀун буго жагьлияб динги. Росдада аскӀоб археологазда батана бронзаялъул заманалъ букӀараб хобги. Гьединал раскопкабаз бихьизабулеб буго росдал возраст 4500 сон букӀин. Эпоха ранней бронзыйилан абула гьелда. Хадуб росдада рихьунебилан абуна. Гьелъул биценги буго гьадинаб. Цо пуланав ГьаратӀулав абулев чи вукӀун вуго гӀиги хьихьун, ГьерекӀберида цебе бугеб гохӀде. Гьеб букӀун буго хасалихъ заман. Цо чанго къоялъ гьоркьоса къотӀичӀого ран руго цӀадал. Сверухъ щибго бихьулеб букӀун гьечӀо накӀкӀуца. Гьесул бухари тӀагъуралда тӀад калцин чӀван букӀун буго. Хадуб бакъ бакун роцӀцӀине лъугьун буго. ТӀасиялде накӀкӀги тӀагӀун, гьасде рихьун руго аргьаналъул кунчӀи. Гьев вохун вуго ва «Рихьана, рихьана»ян ахӀун буго. Гьелдаса нахъе росдада Рихьуниян абун буго. Гьазул магӀишат, яшав щиб букӀараб? Эбел-заманаялъ гьез бекьулеб букӀун буго рос ва бугӀа. РекӀее кумекалъе букӀана гӀи-боцӀи, бани, наял ва пихъ. Гьезул букӀанила кари ва цӀедел. Гьазул ккарал некӀсиял рагъал. ГӀарабазул боял рачӀун, Дагъистаналде гӀемерал рагъал лъугьун руго. Аргьаналъул боялги Хакъан ханасда цадахъ рагъанила. Ахирисеб рагъ бахӀри хъадаралде ккун буго гӀарабаз бахъизегӀан, рукӀанила гӀарабазда цадахъ рагъулелги. Гьабизе букӀун буго ГьерекӀберизул рагъ. Рихьулеб кушматӀе рачӀун руго ансал, хвелъе гӀоло КушматӀа абулеб ракь тӀун буго ансабирие. Лъабабилеб рагъал ккун руго Шамилил заманалда. 19-абилеб гӀасруялда Агьраналъул халкъалъулгун гӀурус пачагьалъулгун ккун буго кутакал рагъал. Имам Гъази МухӀаммадица Аргьам тун букӀанила жидерго резиденциялъун. Гьеб заманаялъ лъабавго имам Гъази МухӀаммад, ХӀамзат, Шамил хьваданила гӀилму цӀализе Рихьуниса гӀалимчи ХӀажи МухӀаммадида аскӀов. Гьев вукӀана росдал къадилъунги. Имам Гъази МухӀаммадица гӀемерал хӀалтӀи гьесда данде бан гьабулаан. ХӀажи МухӀаммадил вас МухӀаммад шагьидлъана 1832-абилеб соналъ Генаб росулъ Гъази МухӀаммадида цадахъ вагъулаго. Гьениса лъутун ворчӀарав Шамил вукӀун вуго пуланаб заманалъ Рихьуни ХӀажи МухӀаммадида аскӀов. ХӀажи МухӀаммадил йикӀанила кӀиго яс. Цояй имам ХӀамзатие кьурай, цогияй Балахьуниса Мусай кьунила. Шамилида цадахъ вагъана ХӀажи МухӀаммадил яцалъул вас Балал МухӀаммад. ГӀарадалъул гулаби щун, кӀиябго рукьги цояб бохги лъукъун вукӀана Рихьунисан Балал МухӀаммад ахӀун гохӀде. ГохӀ рагӀалде хъурщун, гьес цояб хӀатӀица тӀаде харун, рачӀунелъул сабаблъи гамачӀ хъвалеб букӀанила. Солдатас кодовги ккун, лъавудаса арав МухӀаммад гӀурус генераласухъе щвезавуна. Генералас МухӀаммадида цӀехолеб букӀана АхӀулгохӀ сверун бугеб хандакъалъубе нух кисан бугебилан. БахӀарчияс щибго бицинчӀелъул генералас абуна гьесда кӀалдиб чакар лъеян. КӀалдиб бищун араб чакар лъавуде вачӀиндал, Балал МухӀаммадица генераласул гьурмаде тунила. Гьеб сагӀаталъ солдатас чӀван шагьидлъана гьев. АхӀулгохӀда чӀвана гьесул абурай ясги. Гьединго АхӀулгохӀда Шамилда цадахъ вагъана цойги Рихьуниса бахӀарчи МухӀаммад СултӀанги. 1838-абилеб соналъ гӀурусаца росу бухӀанила. Биценалде рекъон, Рихьуниб росу анкьго нухалъ бухӀун буго. Рагъана росдал гӀолохъаби КӀудияб ВатӀанияб рагъдаги. 94 гӀолохъанчи ана ВатӀан цӀунизе. Нахъруссун рачӀана 37 чи. 57-ял агъана ва хвана. Рихьуниса чанго мустахӀикълъана пачалихъалъул шапагӀаталъе. Гьезда гьоркьор рукӀана Берлиналде щваралги, Сталинградалде, Бресталде, Курскалде рагъаралги. Рагъул соназ росдал годекӀанил къватӀазда хер бижун букӀанила гӀадамал гьечӀолъиялъ. Чи хванани, хоб бухъулаанила кӀалдохъабаз. Жаназа бейин абуни, хабалазе руссулаанила руччабаз. МагӀарул цоги росабалъ гӀадин, Рихьуни росулъги рукӀана пасихӀаб каламалъул гӀадамал. Гьединазул цояллъун ккола ШапигӀилал. БакьатӀиса чӀанкӀалги гьелъулги цоцалъ щулияб гьудул-гьалмагъ божизе бокьун буго. 1904-абилеб, 1905-абилеб соназ ШапигӀиласул васал ИсмагӀилицаги ва Сагидул БатӀалицаги япониязулгун букӀараб рагъулъ гӀахьаллъи гьабун буго. Гьезда цадахъ жегиги ичӀго рихьунисев вукӀун вуго ва гьенив шагьидлъун вуго Сагидул БатӀал. Лъабго моцӀалъ бахчанила ШапигӀилас гьеб кьогӀаб хабар киназдасаго. Хадуб хъвана гьадинал рагӀаби. ГӀенекке, гӀадамал, хабар бицинин, хиялазда рекъон къватӀиб бачӀараб, гӀажам кагътидасан калам гьабизин, кибго цӀар рагӀарав рихьунисесул. Дур хабар цӀехезе Хунзахъе индал, казият батана бачӀун цӀалулеб, бода цебе чӀвалеб меседил байрахъ, Сагидул БатӀалил бетӀер къотӀанин. Хиялазул къуват карандаги къан, къваридго рогьана лъикӀалан сардал, рокъоб хъизаналъуб гӀадлуги гьабун, рогьалил гӀужалде магӀу бахъана. Гьединго Сагидул БатӀалиде гьабуна ЧӀанкӀацаги магӀу гьадинаб. Хунзахъ конторалде кагъат рагӀула, килас печать чӀвараб, чӀер релълъараб. БачӀараб почталда хабар рагӀула, хъвалаго магӀица адрес чурараб. Рихьуни росулъ йикӀана цоги кепалал рагӀабазул устарги. Гьелда цӀар букӀана ГӀадаба. ГӀадабал рос вукӀун вуго ГӀадалхӀума абулев чи. Гьев вукӀун вуго гӀараб цӀаларав, кидаго тӀачӀун Къуръан цӀалулев вукӀунев чи. Гьединав чи вукӀаниги, гьес цо-цо мехалъ мекъи квер бегьулеб гӀадатги букӀун буго. Гьеб пиша ГӀадабае цӀакъ рекӀее гӀолеб букӀун гьечӀо. Гьелъ гӀемер гьаранила гьеб иш жибго теян гьесда ва гьев жинхъаго гӀенеккичӀеб мехалъ гьадинал рагӀаби абунила: Вореги божуге гӀалимзабазда, гӀадамал гуккизе гӀелму цӀаларал, тӀокӀалъго божуге гӀадуманада, рикъун цӀанихъунин хъвалеб батулин, радал гӀенеккулин дун гӀадуманахъ, Къуръангун гаргалев горда кьватулин, къаде гӀенеккулин годекӀабахъе, рикъун цӀанихъунин гаргар батулин. Цо нухалъ ГӀадабал хур АсхӀабил ГӀайшат абулей гӀаданалъул цӀаниги кӀанцӀун, бекьараб тӀоросаролъ кванан пасалъи гьабун батидал, гьелъ гьадин абунила: Нижер тӀоросаролъ кванан цӀани расагъун, цӀакъа кеп рагӀула хадаргоялде. Ибрагьим ханасул халатай бика, хи кошаан абе цӀани речӀчӀизе, – ян. ЦӀалул гьунарчилъун вукӀун вуго СалахӀуддинов Зайнул-ГӀабид абулев чи. Гьесул рукӀун руго рокьул куцалги, магӀабиги, рукӀа-рахъиналде хурхарал куцалги. КахӀаб росулъа МахӀмуд гӀемер щолев вукӀун вуго гьоболлъухъ Рихьуни росулъе жиндирго гьудул-гьалмагълъиялда аскӀов. Гьединаллъун рукӀун руго ИсхӀакъул МухӀаммад Бецал ва Чукъаяв МусалхӀумади. Гьезул руго гӀемерал кучӀдул. Культура цебетӀей росдал. Революциялда хадуб росулъ чӀахӀиял руччабиги бихьиналги цӀализеги хъвазеги малъизе рагьун буго изба, хадуб гьелда ликбезинаб цӀар лъунила. 1920-абилеб соналъ росулъа рагьана тӀоцебесеб школа, анкьго классалъул. Гьелда цебе гӀажам алфавиталъ гурони росулъ къанагӀатги букӀинчӀо хъвазе цӀализе лъалев чи. ТӀоцевесев учитель вукӀана Гъазияв МухӀаммад. Цинги рачӀана школалде хӀалтӀизе гӀурус учительзаби. Гьезул цояйлъун ккола Елизавета Матвеевна Семенюк. Гьей ячӀана 1930-абилеб соналъ росулъ. 12-абилеб сентябралъ 1967-абилеб соналъ росулъ гвангъана ИлӀичил чирахъал, баччана ток. Гьебго соналъ гӀуцӀана совхоз Гирганайский, гьелда цебе букӀана колхозги артельги. 1970-абилеб соналъ кутакалде ракь багъарана росулъ. Росдал гӀадамал цоял хабалахъ, цогиял росу-рагӀалда рукӀанила, гӀемераб мехалъ палаткабиги чӀван. Рихьундерил лъабго гӀолохъанчи гӀахьаллъана Афганистаналъул рагъалдаги. Гамзатов ХӀамзат, ГӀалиев Хан МухӀаммад, МухӀаммадов МухӀаммад, гьел лъабалго тӀадруссун рачӀана. Гьезда гьоркьосан ХӀамзатов ХӀамзат щвана Красная Звезда, гьелъул орден. 1982-абилеб соналъ хӀукуматалъул хӀакимзабаз хӀукму гьабуна Рихьуниб ГЭС байзе. 1987-абилеб соналъ тӀоцевесев чи Дибирмухьаммадов МухӀаммадица гӀурми гьабизе байбихьана ЦӀияб росулъ. Гьеб заманалдаса нахъе байбихьана росу гӀуцӀизе. 1984-абилеб, 85-абилеб цӀалул соназ рагьана школа, ясли-ах, росдал совет ва почта. 2008-абилеб соналъ Руччаб росу гуччинабуна цӀияб бакӀалде. Киналго алхал, хурзал пихъил майданалъ лъеде гъоркь ана. ГӀадамаз байбихьана жодедаго ругьунаб яшав гьабизе ва рукъзада цебе алхал лъезе. Гьанжесеб Рихьуни росу Дагъистаналъул жавгьарилан абула. ГӀурччинал гъутӀбуз ва берцинал минабаз жаниб кьураб танкараб хӀорил рагӀалде эхетун буго ЦӀияб росу. РачӀарал гьалбадерицаги ва туристаз хӀикмалъи гьабула росдал берцинаб тӀабигӀаталде ва жамагӀаталъул гӀадамаздехун бугеб гьуинлъиялде. Гьедин гӀуцӀана ЦӀияб росу. Жакъа къоялда Рихьуни росулъ буго 620 кӀаракиб. ЧӀурабазда гьоркьоб къараб дир росу, къватӀир улкабазда лъалеб нижер ГЭС, росдал гӀадамазулъ бугеб гӀаданлъи лъидаго бицунеб гьуинаб хабар. Дир Рихьуниб росу, гъутӀбузул майдан, гъваридаб лъелъ арал харил авлахъал, хехаб авар гӀурул гӀажаибаб лъим, лъазего лъачӀого хӀоллъун лъугьараб. Дие захӀмалъун буго гьитӀинаб ВатӀан басрияб гохӀалде сверулеб букӀун, силъун эхетарал умумаз рарал минаби дагь-дагь ккун лъугӀулел рукӀин. Нужги рищ гъанкъилел занал тӀехьарал, басрияб хабалал хваразул русен, росдал тарихалъе цогӀал гӀасрабаз сардазги къоязги нугӀлъи гьабураб. «Нилъер росаби» абураб гара-чӀвари ахиралде щвана. Нужеда рагӀана Унсоколо районалъул Рихьуни росдал школалъул тарихалъул мугӀалим ГӀабдулвагьабова Раисатица гьабулеб кӀалъай. БахӀараб гӀумруялъ гӀащикъи угьнараб, гӀайна ирсиялдаса гьери бахъизе, квегӀаб гӀинтӀе хъуршун хъурай сенги, хъергъу мугърода чӀун батиле гӀайидин, муиде хункъин кӀун тӀарамиде къу, рокьул гӀащикъасул нахъе бихьи. ГьечӀунтун росо буго сверун чи гьечӀо, рокьо канатуразда кириталаран вуго. Гьас тӀаваф гьабулев тӀогьол магӀарда, тӀукарал иццазухъ инсан ватичӀо. Агьай, вайдалай дилай, дилай, инсанай вагьайтичӀо. Цо хурул рагӀалде гӀисикъо ккарас, гӀасихъго рикӀкӀаде багьалагьуниго, замана цӀараб щугъара щай кватӀулев. ТӀайфус хурусараде свередулеб бу. АхӀулеб кочӀо саскӀутӀулеб гьанайид, ТӀайфус хурусараде рагӀулеб буго. ГӀишкъоялъул хӀулеб ахӀулеб кочӀо, куплетал гьалъухъе хъамулел руго. Гьай, вайдалай, дилай, дилилай, хъахӀай мулелей. Жеги тӀехьги ричӀел гуруги инагъужду, гирукьав гӀему икьелин дица. МахӀмуд парадур вахче гьаракьа биччай, гьединги гӀатлъани нилъ гӀайдамазай, гӀалхул верцӀодора бугьугини бицун. Вахче ругва чергес диричай дира. Муин рокьи гьабун кьола бокьа хӀинихъ, чан сона цӀунани цӀа щолеро вукьу, рукь батла ва хӀехьун хӀасраталъ. ХӀалтазе течӀезе гӀумру иштлъу. Гьай, дила, гьай, дилилай, гӀумру иштлъу. ЧӀаби хехин. гьекъезе.